Imakitab susi amatanyag in Tuhan imbay pinabea atakka supaya ang alapas sin dunya. Inkalom si Isa amuan kasabanalan na iya toongan inda kayo bay pinagpamong ni kanabihan. Sinabi Isaya amaba, imbudyang susi abatong makaanganak onde lalla. Hatusan tahun palabay ni anakan si Isa. Ito yan na pagpatuman maaybay tabisara. Amaba impalman susi na inianakan da kayo susi yan na ni Onan anak sintuhan. Atina ito na si Isa bay ni Onan ya anak sintuhan pasal pinalahil ya min Ruhul Kudus. Tanda ta ito bitingga ingkalum na. Ang ulian ya manusia minsaki. Ang ampun dusa sigam, amabalik sigam ni Tuhan, makaangan janjian sigam lahat kakal. Nilila e na baran na, tungbas dusa sigam, makapabangon ya pabalik ning kamatay. Yuk si Isa, halaman niya taga-kapatut ang mapatay ako, sabab ako ya magkabayaan bang ako amatay atawa umbal. Ingkalom si Isa dumain sadya anuman bang aybay tasulat ni kanabinabihan, sagwa amaba sin kasabanalan mapalman sin Tuhan. Ingkanabinabihan amaba, ingkalam sin Tuhan halaminapusan na, ingkalam no panghu kasaumulan. Yuk si panghu Isa, papinda do langit makadunya, sagwa kabtangan ko ito umbal toongan magkapinda. Si Isa bay piito amuanan kitam kalum kakal. Sa pagga majambangan Eden halampay magkahagad in manusia matuhan, pinene isiga palengan malan siga, maka imbay hinang siga amabutas mimbaya magpapanjari masiga. Impalman susi amaba, ingka memong makadusa, maka imbayad sindusa kamatay. Atina ito, ya kamatay nyawa sa ungul-ungul palawak min Tuhan. Buat in Tuhan amania bili-bili amatay ganti anak si Ibrahim, pinabeya isab si Isa manglalapas amatay masababta. Ingkalum na, kamatay na, makapagbangon na, amatibuok sin pagdakayo Tuhan makakamemon ang andol maiya. Bitinaan bangsaysay magkahagad masi Isa, dumain sadya ni ampun dusa siga, sagwa nilapas siga min hukuman sin Tuhan sa lama-lama. Aniya na katantuan sin lahat kakal makapadalahat siga maiya sa lama-lama. Intapamuan si Isa ni dakayo manusia, yakalum makakaluhayaan mingkosog sindusa. Dumain kahati na amea marakayo agama, sagwa amea angandol masi Isa. Ya amisara, ananggay ako malawang anguko, bangania angasip maswalako, sampai angukaban ako, pasoda ko ni pangatayan na. Hatina pabeya kita ni Tuhan makaangandol masi Isa pasod ni kalumta. Bo taampun dusata makanihinang kita bima ay kabayaan na. Dumain sadya mapikila maka mapangatayan magkahagad kita. Tayma taya maase malasa min iman makabayaan ta. Bangkaam sakap na tahinang tendog si Isa, na makajari na ka mangarap maiya buat. Maray sakap na kam buat naam pamuan bina ingkalumbi ni Tuhan. Na bang buat suway kang palamod anam bahayang masambahayang itu min ataybi. Panghu Isa, kagunahan taka. Magsukol makamatay no, masalib sabab sindusaku. Pagtawatan ko na, makapagsusunan ko insaga dusaku. Ukab ko inlawang singkalum ko, makatayma taka na manglalapas makapanghu ko. Magsukol mapagampuno sindusako, makamapamuan no maako kalum sa lama-lama. Hinangon ako da kayo aaya kabayaan no, supaya ako tinop tahinang da kayo masagaten dogno. Amen. Yuk si Isa pasalan sintendog na, saga bili-bili ko ang asip do maswala ko, katawhan ko sigam makapaturol do sigam maako. Bo supaya tasula ingkalum sa lama-lama ya janji si Isa, intendog na misara ni Tuhan, Makahaba lau masambahayang makaamasa atawa pakali mapalmanna. Amaba sigam ni kaseheam pasalanna, maka magtipon sigam kahaba waktu, maka sagasay alasa maka amea maiya. Entawambi injanji na Ahab, kamemong kawasa pamuan maaku, madunya maka maahirat, ilo aku pabeya makaam sampai ni kainapusam masa sindunya.